Shalom, selamat lemai sereta selamat datai ngagai program malam Methodist Theological School MTS Bagi Iban Sibu ke taun 2022. Tema malam MTS ke taun 2022 iya nya Nimbal Kangau Taluk Meri Diri. Kita ngadang nengah program malam MTS Bagi Iban tu dia bisi orang ditegu oleh kuasa Roh Kudus Tuhan sereta nimbal kangau Tuhan meri diri gawa baumaya lama utai ti diketau mayuh tau orang ke ngetau mimit. Injil Saint Luke bagi 10 ayat 2. Aku ngari ke bagi Iban MTS sigi ngelalu ke bala temuai ke bisi bejaku ba program ke malam tu. Terubana lagi ianya prinsipal ianya Reverend Dr. Ku Ho Peng, prinsipal ke Methodist Theological School. Dan lagi nya Bishop Boni Sedau, Bishop Sarawak Iban Annual Conference, Gereja Methodist Malaysia, Reverend Limai Banyang, Chairman Board MTS Siak, ngau speaker ke malam tu nya Reverend Ian Pomping ke ngajar ke malam tu. Awak kita ngepun ke program kita ke malam tu ngau sampi. Allah Ta'ala kapai kami ke pemeru kuasa. Kami ngau basa ke besai, nyerah ke semua program malam MTS bagi bantu ngagai kuasa Roh Kudus Tuhan ti ngemuju ke semua pengawak tu hari pun datai ke penghujung ia. Besampi ke semua kami ke bisi ngambil bagi dalam program tu, awak ke kuasa Roh Kudus Tuhan ti ngudus ke jaku ngau saksi awak ke semuanya negu hati siku-siku nembek Tuhan geninga ya serta nimbal kangau Tuhan. Sampai itu diserah kami dalam nama Tuhan Yesus Kristus ti pelepas kami. Amin. Program kita ke malam tu hanya terus menerus datai ke penghujung ya. Terima kasih. Malam tu aku ngau gagak ati meri selamat datai ngagai belan menjadi semua ti bisi ngau malam MTS Iban nenga online. Aku mega ngelaluka penatai Padri Yen Fong Ping ti dekah nyemai jako Tuhan baka ke malam tu. Aku bersampi awak ka Tuhan merkatkah Padri Yen Fong Ping. Arapkah semua kita engau baru ati nimbal kangau talok meri diri. Aku nyangka mayu orang ti dekat nyembuan bermacam pengasai pengudah ninggah tema malam tu. Nimbal kangau talok meri diri. Nyangka malam tu sekedar bisik ngasai kah program tu seminar ke sekedar orang ajak lalu nadai sangkuat paut engau sidak. Aku ditu seminar rindu ati aja dekat engau. Ningga aja serta medah program kebukai. Kebuah piah laban nuan ngasai ka diri embu orang awam lalu Tuhan hendak ngagaukah nuan gawa ke ia penuh masa. Nya alai nuan hendak patut nyau kengau Tuhan maya gempuru malam tu. Tayang aku patut medahkah ngagai nuan. Minta ampun rendingnya salah. Ngeman nuan endah mela Tuhan penuh masa ukai erti nuan endah patut komitmen dalam mela Tuhan. Kebendar ia Tuhan udah nyelamatkan kita ngenga nega Jesus lalu kita semua dikengau nyerahkan diri mela Tuhan. Roma bagi 12 ayat 1 datai 2. Kengau tu ia nya unggup semua orang. Kengau tu tuju ke nuan lalu piah megah ke aku. Nya lai melam tu nuan patut nempukah orending ninggah engkau manah. Bak ini Tuhan dekat ke nuan nyerahkan diri. Rindu ka ia engkau orang bukai megah dalam Tuhan. Meritaka Injil ngau melah ia. Semina lebuh kita nempuka diri nitih Jesus, nengah ke jako iya ti bejako enggau kitai nengah Bup Kudus sereta nengah pemela Tuhan, kitai ulih nemu nama utai ti dikedeka Tuhan kereja kitai. Bisi mega orang ngasaika utai ke digaga sida tauka pengawa mela Tuhan nya udah chukup umbas. Selalu dalam ati nuan medahka Tuhan, nuan bisi penuju nuan embu dalam pengidup nuan. Minta tolong ari Tuhan anang nambahkan penanggul dalam pengidup nuan. Nuan semina deka ke idup nitihka pengingin nuan embu. Nuan enggaika Tuhan ngagauka nuan penuh masa mela iya. Nuan berunding mela Tuhan penuh masa tu baka nusahka nuan. Lalu iya baka nuan merinsa bejalai ngema regang. Nuan berunding nuan tau lenyau pengaga dalam pengidup nuan sereta nuan nadai pengidup. Nya alai, nuan besedia nutup ati nuan embu lalu madahka ngagai Tuhan nuan semina datai deka ninga tang ati nuan ditutup datai ke Tuhan. Nadai peluang deka mia nuan talok meri diri mela iya penuh masa. Ngengka bisi apai indai berunding ke sebaka, anak-anak aku ulih mela Tuhan enggau beramat-amat tang anang datai ke mela Tuhan penuh masa laban nadai pengidup tauka nadai masa depan. Minta ampun, aku patut nyebut tu baru semua runding ke baka tu ianya salah. Nuan nyangka ulih nyadi kaya raja enggau pelan pengidup nuan empu tang nya mega ulih mia pengidup nuan enda mujur. Nuan tau sedar iya nya malam tu Tuhan deka ke nuan nyerahkan pelan pengidup nuan ngagal iya. Iya meh ti deka betanggungjawab pengidup nuan lalu meri ke nuan kuasa enggau penemu dalam dikena gereja nama peneka iya bah nuan. Semina enggau iya pengidup nuan deka bisi reti sereta pengelantang ti enda ulih diberi dunia tu. Munyi ti dipadah bah Mazmur 37 ayat 5, serahkan pengidup nuan ngagai Tuhan. Panggaikah pengarap nuan bah iya, lalu iya deka nulung nuan. Enti nuan nutup ati, nuan nyangka lenyau peluang ari Tuhan ti deka merekatkah pengidup nuan. Malam tu, enda ngira nama pengasai nuan datai ditu tauka enggau ngaga nengah online. Aku besampi awakka Tuhan muka pending nuan nengah nama utai di deka dipadahka Tuhan ngagai nuan. Muka ati nuan enggau ngemaruhka diri ninga nyawa Tuhan ti deka bejaku ngagai nuan. Tu mega udah tentu nyengkaum semua orang ditu. Nyengkaum nembiak teologi ditu. Nyengka nuan berunding nuan udah nyerahka diri ngagai Tuhan. Nya alai, nuan enda patut meri tumpuan baka ke malam tu. Anang berunding baka nya. Anang madamkah Roh Kudus bah nuan. Laban lega jako Tuhan deka bekereja. Ba pengidup nuan nengah kereja Roh Kudus. Malam tu, aram meh kitai sama-sama nyembah Tuhan. Ninggaka jako Iya enggau baru ati sereta malas nama enggau kengau Tuhan ngagai tiap iku kitai. Aram meh kitai sama bulih berkat. Amin. Shalom, selamat lemai. Diatu kitai deka ngempunka MTS Night bagi Iban kitai enggau puji serta serta nyembah Tuhan ngena lagu keterubah Sungai Pengaga Nuan. Sungai pengaga nuan bisi dalam aku. Anggur pengaga nuan ngelimpah dalamku. Ku betanda gaga ati muji nuan pengabis ati laban sungai pengaga nuan bisi dalamku. Sungai pengaga nuan. Sungai pengaga nuan bisi dalam aku. Oh yes. Anggur pengaga nuan ngelimpah dalamku. Ku betanda gaga ati muji nuan pengabis ati saban sungai pengaga nuan bisi dalamku. Sanggup nyadi sungai nuan. Sanggup nyadi sungai nuan mai pengaga ketegal nuan nitihka nuan Tuhan enggau penuh ati. Sanggup beraban nuan Tuhan nitih perintah Roh Kudus nuan laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. Sungai pengaga nuan. Sungai pengaga nuan bisi dalam aku. Anggur pengaga nuan ngelimpah dalamku. Ku betanda gaga ati muji nuan pengabis ati laban sungai pengaga nuan bisi dalamku. Sanggup nyadi. Sanggup nyadi sungai nuan mai pengaga ketegal nuan nitihka nuan Tuhan enggau pengumpung ati. Sanggup beraban nuan Tuhan nitih perintah Roh Kudus nuan laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. Laban semina. Laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. Laban semina. Laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. I have decided to follow Jesus. Mari kita sama-sama bawa lagu I have decided to follow Jesus. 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 No turning back, no turning back. Aku tak mutus. Aku ka mutus nitih ka Jesus. Aku ka mutus nitih ka Jesus. Aku ka mutus nitih ka Jesus. Enda badu, enda badu. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Enda badu. Enda badu, enda badu. Diatu kitai masuk ruang nyembah Tuhan. Tu meh aku, kami ka nyerahka pengidup kami ngagai Nuan Tuhan, meri mulia ke Nuan, meri pengidup kami nyadi piring ti idup ngelantangka ati Nuan Tuhan. Ku nyerahka pengidupku ngagai Nuan Tuhan, meri mulia ke Nuan, ku meri pengidup aku nyadi piring ti idup ngelantangka ati Nuan. Tu meh aku. Tu meh aku, semua misiku ku serah ngagai Nuan Tuhan. Nyesal ati enggau pemujur, tusah senang semua ku serahkan. Tidak lalu. Tidak lalu tika datai mimpi serta juluk ati aku, hidup aku serta langgurku semua ku serah dalam jari Nuan. Ku nyerah. Ku nyerah ke pengidupku ngagai Nuan Tuhan, beri mulia ke Nuan, ku beri penghidup aku nyadi piring ti hidup ngelantang ke ati Nuan. Ku nyerah. Ku nyerah ke pengidupku ngagai Nuan Tuhan, beri mulia ke Nuan, ku beri penghidup aku nyadi piring ti hidup ngelantang ke ati Nuan. Ku Ngelantang ke ati nuan. Ku nyerah pengidupku. Ngagai nuan oh Tuhan. Sampai tu. Oh Tuhan, terima kasih Tuhan. Diatu kami deka besampi nuju nuan Tuhan. Kami deka nyerahka pengidup kami ngagai jari nuan Tuhan. Awakka pengidup kami penuh enggau pengelantang, penuh enggau berekat nuan Tuhan. Tu aja dipinta kami Tuhan, di dalam nama Tuhan Jesus Kristus ti pengelepas kami. Amin. Shalom, nama aku Annie anak Ebu. Asal aku ari Bintangor. Diatu aku benung belajar di MTS program Bachelor of Divinity. Taun tu aku taun kedua. Aku mula dikangau ke Tuhan ti deka nyadi pemela Tuhan maya aku benung enggau mission trip di Ulu Julau 2019. Udah nya aku lalu enggau tama STMS lalu nangkan ke nya enggau Pritio taun 2020. Lalu taun 2021 aku lalu tama first year ba MTS. Lebuh aku belajar di MTS mayuh pengubah ti besai ti ulih diasaika aku. Keterubah iya nya, aku belajar deka mendisiplinka diri. Lalu semua utai ke digaga ba ditu mesti tepat enggau masa. Utai tu mai pengubah ba aku laban aku ulih belajar bekeni deka bebasaka jam. Pia mega, pengasai aku belajar ba MTS, aku belajar begulai enggau bala mayuh. Laban ukai semina bansa Iban aja, tang bansa Cina pia mega bansa Dusun ari Sabah mega bisi ba sekula tu. Ari kaul ba ditu mega ulih kitai ulih belajar mayuh macham utai ari segi jaku, pemakai enggau mega penemu ke diulih. Mayuh utai ke dipelajar ba ditu mega. Ukai semina belajarka Bup Kudus aja, tang nya mayuh utai ke diulih dipelajar nya meransang pikir runding kitai ke deka ngelala Perintah Allah Taala. Utai ke enda kala digaga kitai ba rumah mega bisi digaga ba ditu, laban ari pengawa nya kitai ulih belajar bekeni deka ngati kediri pi mega ngatur pendiau kediri empu lalu belajar bekaul manah enggau orang. Laban aku udah meri diri ke Tuhan lalu aku taluk ngereja iya enggau bebendar. Taja pan asai iya baka ke pedis tang aku pechaya Tuhan seruran enggau aku. Laban munyi ke jaku Tuhan ke diambi ari Pilipi bagi 4 ayat 13 madah, Aku ulih ngereja semua utai ulih Iya ke meri pengering. Laban aku nemu Tuhan endang seruran enggau aku lebuh deka ngereja pengawa mela Tuhan, lalu nadai utai ke ulih nagang kitai deka ngereja sereta taluk ngagai Tuhan. Tu testimoni aku. Terima kasih. Shalom bala menyadi dalam Jesus Kristus. Kedulu meri terima kasih ke Allah Taala tegal diberi peluang bekunsi ke pemanah Tuhan dalam pengidup aku. Nyadi ke lemai tu bala menyadi aku deka bekunsi ke tiga pekara. Nya kesatu pasal baka ni ke Tuhan ngangauka aku nyadi pemela Iya. Nyadi cherita bepun lebuh maya aku agi belajar ngambi diploma ba Kuala Lumpur suba. Lebuh siti hari nya aku ke gerija, aku ninga ajar sembahyang ari siku penyaup ba gerija iya nya iya ngajar ari Injil John bagi 21 ayat 15 datai ke 19. Iya nya pasal Jesus enggau Peter. Nyelai tu pasal Jesus enggau Peter ke nanya. Ke tiga kali Jesus nanya Peter enggau jaku, Simon anak John, kati nuan rinduka aku lebih ari sida ti bukai rinduka aku? Nya alai disaut Peter, Sigi amat Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Jesus nanya iya sampai tiga kali lalu saut ke sebaka mega disaut Peter. Nya alai Jesus lalu nyaut iya, Beri bedus aku makai. Jaku ti penudi ba ayat tu madahka iya nya titihka aku. Nya alai jaku tu bala menyadi secara peribadi bejaku ngagai aku lebuh aku ninga ka ajar tu nya alai aku nyabak maya nya lebuh aku ninga ke ajar tu aku tetegu. Keterubah aku bedau nemu nya kangau Tuhan ba pengidup aku. Udah nya ba taun 2019 aku pulai ke Sarawak udah ambis belajar nyadi aku bisi tawaran kereja tang aku nulak tegal kangau Tuhan ke ngasuh aku pulai laban sebilik aku bansa aku begunaka aku pia ko Tuhan lebuh maya aku besampi dalam pergumulan aku ka mulai kediri. Tauka lebuh maya aku nerima tawaran nya tauka enda maya nya. Nyelai sampi aku ngagai Tuhan, ku aku madahka Tuhan ti aku pulai ke Sarawak, aku deka masuk sekula teologi. Aku ka nemu pasal Tuhan lebih agi. Nyelai ba taun 2020, Tuhan baka amat nyaut sampi aku. Aku bulih peluang belajar ba sekula pederi kitai MTS Sibu ditu, iya nya aku enggau program STMS. Maya nya kami ari sekula bisi mission trip ngagai Ulu Belangian lalu ba din meh kali kedua aku ninga kangau Tuhan nya. Lebuh kami ngelawa siti-siti rumah panjai, dia Tuhan muka mata aku secara peribadi mandangka aku mayuh kitai Iban. Rumah ke dilawa kami nya tadi agi bedau bepegai ba pengarap ke lama. Sida agi begantungka nama tu ubat-ubat ba belah pintu. Nya alai aku sinu meda keadaan nya, sinu meda bansa kitai Iban ke agi bebalut enggau pengarap ke lama. Nya alai kelimpah ari nya bala menyadi, Tuhan ngayanka aku mega mayuh rumah panjai ke dipansa kami maya nya tang enda ulih dilawa tegal enda chukup masa. Hari nya tadi Tuhan terus bejaku lalu ngingatka aku enggau jaku Iya ke munyi tu ba Injil Luke bagi 10 ayat 2, Utai ti diketau mayuh tang orang ke ngetau mimit. Nya alai jaku tu terus bejaku dalam ati enggau runding aku. Maya nya, ngenangka gerija kitai Methodist Iban ke kurang pengereja Tuhan. Nya meh ke ngasuh ati aku ransing agi ka nyerahka diri empu ngerejaka Tuhan penuh masa. Lalu kedua bala menyadi inya bekenika aku nimbal kangau Tuhan nya. Nya lebuh aku udah tembu pelajar tiga bulan STMS nya aku agi struggle mega ba bekenika kinika tuju aku Pengudah belajar tiga bulan nya, dia aku besampi baru ngagai Tuhan, lalu deka netapka kangau Tuhan nya ba pengidup aku. Lalu aku enggau masuk program Pretio bulan 6 datai ke 10. Semanjai empat bulan nya lebuh aku ke belajar, aku makin mayuh tai pelajar sereta begulai enggau paderi, aku makin rindu ngereja pengawa Tuhan taja pan bisi pengelelak, cabaran enggau ti bukai. Tang aku tetap rindu bekereja ke Tuhan. Datai ke aku mega ditagang belajar ditu, belaya enggau sebilik. Nama kebuah ka belajar ditu? Muai masa, nuan bisi diploma. Nama enda minta kereja, nyadi pederi nadai pengidup, gaji mit. Mayuh macham jaku ke bukai. Tang aku tetap ba kangau Tuhan nya. Aku nebalka pending aku enda ninga jaku orang tang aku semina bepegai ba Jaku Tuhan ke ngangauka aku. Enda nyalah baka tema kitai malam tu bala menyadi, nimbal kangau, taluk meri diri. Nyadi aku mutus ati deka ngerejaka Tuhan penuh masa. Lalu ba taun 2021 aku masuk taun keterubah Sekula Paderi MTS Sibu ditu nyadi nembiak penuh masa. Ke pengujung iya bala menyadi, pengudah dua taun aku belajar ditu, asai ke mayuh cabaran, berat sereta enda ulih tang aku tetap Ngereja enggau taluk. Ingatka jaku Tuhan ti ngangauka aku. Nutup pending mata aku enggau. jaku orang sereta pengingin dunya tu, laban aku nemu Tuhan udah ngangauka aku lalu Iya mega deka betanggungjawapka pengidup aku. Bala menyadi, enti nuan bisi kangau Tuhan, serahka meh diri ngagai Iya. Enti enda diatu, kemaya agi? Enti enda kitai, sapa agi? Kitai bisi sekula pederi di Sibu ditu ke ngena jaku Iban. Nadai bisi sekula teologi ke bukai ti ngena jaku Iban di dunya tu. Enti pederi pengajar nadai, sapa ke sembiangka kitai? Nadai nadai sembiang bekeni enggau gerija kitai. Ulih nyadi mega sekula pederi kitai ditu bagi Iban mega deka ditutup. Nya alai awakka kitai sama besampi sereta meda guna gerija kitai sehari tu lalu deka nyerahka diri gawa ke Tuhan penuh masa. Nya aja ari aku. Tuhan merekatka semua kitai. Shalom, nama aku Ellison Nyaring anak Richard. Diatu aku benung belajar ba Sekula Pederi ba Sibu ditu. Nyadi aku ka bekunsi ke bekeni ke pun iya aku masuk belajar ditu. Nyadi terubah aku iya nya enggau program STMS tauka short term tiga bulan. Lalu maya nya kami bisi mission trip ngagai Ulu Belengian. Nya meh maya Tuhan ngangauka aku lebuh maya kami mission trip kin lalu Tuhan ngayanka aku iya nya mayuh kitai Iban din empai ngelala Tuhan agi bebalut enggau pengarap lama. Nya alai aku sinu meda keadaan nya lalu Tuhan negu ati ku lebuh maya aku datai ba rumah panjai. Nya alai aku sinu meda keadaan nya lalu udah nya lebuh maya kami bejalai mayuh rumah panjai ke dipansa kami tang enda ulih dilawa laban tegal enda chukup masa. Udah nya siti jaku Tuhan ke bejaku enggau aku iya nya madahka munyi tu, Umai diketau mayuh tang pengereja iya pengereja iya mimit. Lebuh aku ninga jaku Tuhan tu, dia aku meda ba kitai lebih agi kitai Gerija Methodist Iban, Siak, kitai kurang pengereja Tuhan. Nya ke ngasuh aku ransing agi deka nyaut kangau Tuhan bekereja ke Tuhan penuh masa. Lalu udah nya aku ambis tiga bulan aku agi enda tetap ati kini ke tuju aku pengudah pengudah tu ku aku madah ga Tuhan and then uhh Tuhan aku aku deka netap ke panggilan nya aku enggau program Pretio empat bulan bulan enam datai ke bulan sepuluh and then uhh sepanjai aku enggau program nya dia meh aku makin rindu agi ngereja pengawa Tuhan aku makin iya nya taja pan mayuh cabaran tang Aku tetap rindu ngereja iya. Udah nya meh aku enggau masuk taun pertama ba taun 2021 enggau belajar ba sekula teologi ditu. Lalu lebuh aku sepanjai dua taun dah belajar ditu aku ngasai ke mayuh cabaran, asai ke ka badu. Tang lebuh aku ingat baru ke jaku Tuhan aku tetap ati lalu mutus ati terus ba bepegai ba kangau Tuhan tu ba pengidup aku laban aku nemu Tuhan ti ngangauka aku lalu Tuhan meh ke deka betanggungjawab ba pengidup aku. Nya alai nya aja ari aku. Terima kasih Tuhan merekatka semua kitai. Shalom, nama aku Eni Anak Ebu, aku ari menua Bintangor. Aku ninga panggilan aku lebuh aku enggau siti mission trip Ulu Julau taun 2019. Dia aku rasa asai tepanggil, tepanggil oleh Tuhan. Lalu udah nya aku enggau siti program short term ba MTS iya nya ke dikumbai STMS taun 2020. Dia aku ngasaika panggilan aku tegap agi lebuh aku enggau STMS. Lalu udah nya aku deka negapka agi penemu pasal teologi lalu mega negapka agi panggilan aku. Aku enggau siti program ke dikumbai Pritio nya ba taun ke sama nya taun 2020 lalu udah nya aku nyambung agi belajar nya ba taun ke pertama taun 2021 dia aku tama first year nyadi full time ministry lah ba sekula MTS ditu. Okay. Shalom, nama aku Sylvester Stephen anak Salim. Aku berasal dari Kuching. Dan panggilan aku meh tempoh aku dekat di Kangau Tuhan ya tahun 2012. Mayanya aku bekerja ba gereja Baptis Gerik. Jadi siti panggilan Tuhan ngagai aku ianya Tuhan meri aku siti peluang dekat melaya meda mayuh orang percaya ke Tuhan. Jadi 2013 aku nyerah diri lalu belajar ba sekolah teologi ba Sabah. Jadi pada tahun tu 2021 aku tamat ba MTS Sibu ditu dekat nyingkap diri dekat belajar ba kos Iban. Laban aku dekat nyerah diri dekat mela Tuhan ba bangsa kita Iban ke diri empu. Jadi aku belajar itu dah tahun kedua. Aku berterima kasih kepada Tuhan laban Tuhan udah ngintu ngibun aku sepemanjai aku bersekolah pada itu. Shalom, nama aku Reshimana Anak Nabau. Aku dari student teologi Iban pu. Panggilan aku kangau aku bersekolah teologi tu hari start aku ngora youth camp. Inya youth camp Julau mega aku selalu nyertai setiap youth camp. Lebuhnya aku ngora youth camp tu ngasai ke diri ngau orang have fun aja, tapi dalam masa yang sama aku meda mayu pelayan orang Cina yang kenganggap youth camp nya ba sekolah ba gereja kami. Tang lebuhnya atiku rasa macam terpaut ga terkait enggau orang youth camp nya kan jadi sikut pengajar youth camp. Hari nya lah aku mula ka enggau belajar teologi tu ngambil ke aku limansang ke nembiak ubas kelebih lagi awak ke sida yang mega boleh belajar ge tentang firman Tuhan bakal kelebih lagi lah. Sepemanjai aku bersekolah ba MTS ditu, mayuh utai boleh dipelajar aku. Kesatu yang dari segi disiplin, pia mega ngatur masa kumpu. Gigagak kami nya kelebih lagi hari pagi kami patut dani tunggu pagi nya ngagak morning devotion pukul 5.15 sudah dani, lalu udahnya pukul 5.45 bisa morning chapel service bergulai, lalu kadang kami Iban mega ke diri lalu bisa sharing hari pedri bersampi mega. Kami bisa ngatur ke pengawak bekal reaction sukan-sukan gardening bersama-sama. Hari nya lah aku berasa rasa macam lebih gi hidup bakal lebih kembang gi dalam hidup rohani tu. Ngobala kita hari segi kami medak orang kehidupan orang berbeza. Hari segi nya mega aku mula gi bangkit diri, bangkit terus kemasan ke depan lah. Laban hari segi masanya mega disiplin dari segi masanya dapat ngatur gi pengawak dapat membaki diri empu gak mega. Pada hari keempat kami mega bisik prayer meeting malam hari. Ngau tembu kami makai malamnya kami bisik puasa datai ke hari lima. Jadi hari limanya lemai kami buka puasa bersama-sama ngau semua nembiak student ba MTS Cina ngau BM. Ngau kami mega bisik praktikal hujung minggu. Nya siti peluang dekat aku belajar berkeni dekat mela Tuhan di hari lah aku nemu Tuhan dekat nyingkap aku barito awak aku jadi siko pemela Tuhan terdisiplin ngau baru hati dekat mela Tuhan. Aku rindu bekerja enggau Tuhan, aku rindu serta gagah. Bisi pengelantang serta pemai mega. Alam kerja dasuya. Alam kerja dasuya. Aku meri penau aku. Bisi berkat enggau pengelantang. Alam kerja dasuya. Aku rindu bekerja enggau Tuhan. Aku rindu serta gaga. Alam pengawa enggau penusahnya. Aku meri puji ke Iya. Alam kerja dasuya. Aku meri penau aku. Bisi berkat enggau pengelantang. Alam kerja dasuya. MTS is waiting for you. Kami dari MTS mengalu-alukan kedatangan anda. MTS ngelalu ke penatai kita. Kami dari MTS melakukan Dasuya. Menyadi dalam Jesus Kristus nyadi tu nya penerang pasal kitai ke deka belajar ba sekula teologi. Nya alai terubah bendar iya nya kitai deka uhh bekelala enggau iya nya pengajar sereta enggau nembiak penemasa ba sekula teologi ke bagi enggi kitai Iban. Ke terubah bendar nya uhh pengajar penuh masa nya aku empu nya Pederi Ningkan Galong Suring lalu kitai bisi empat iku nembiak ke penuh masa belajar ditu iya nya sida diatu belajar ba taun kedua iya nya Alexson Nyaring lalu uhh Annie Ibu, Sylvester Steven enggau Rachel Madang. Kitai mega bekelala enggau dua iku pengajar part time kitai ditu iya nya Reverend Jatan Badi iya nya Tok Sitak Sibu enggau Padri Ian Pomping iya nya Mrs Bishop Buni Sedau nya alai seruai iya ngajar part time ba sekula kitai ditu iya nya bagi kitai Iban. Ditu kitai meda nya atur peminta ngagai Sekula Teologi Methodist. Kelegi nya tu ungkup enggi kitai Iban penuh masa. A nya chara kitai minta. Iya ke minta belajar enda tenda nitih ke tiga iti atur tu. Satu udah diadaka baru terang enggau kangau ti deka nyerahka diri gawa ke Jesus Kristus enggau gerija Tuhan. Ngereja pengawa mambaka Injil enggau kereja nyadi pembela. Dua, chara pendiau badas, gerai ari segi tubuh, tan, terang bejaku, lanchar nulis enggau nyanggupka diri begulai enggau raban bebala mayuh. Ketiga, ngembuan pengelandik akademik ke chukup nyadika bukti dikena belajar ke penemu teologi enggau ngulihka penemu. Aba B, chara nentuka peminta belajar. Iya ke minta belajar beundang ngisi siti form minta pom minta masuk MTS enggau nyediaka dokumen baka di baruh tu. Dokumen ke sedia iya saksi diri empu diselamatka nerangka bekeni nuan nyadi Keristin pemayuh 1000 leka jaku. Saksi diri empu dikangauka nerangka bekeni nuan dikangau dikangauka Tuhan nyadi pemela iya enggau penuh masa pemayuh iya 1000 leka jaku. Nangkanka nya siti fotokopi IC tauka tingki, siti fotokopi surat batisa, siti fotokopi surat nyadi kaban bendar keanggotaan gerija, siti kopi sijil tembu belajar akademik, Siti kopi transkrip pelajar kita. Lalu nangkanka nya iya nya gambar mesai saiz pasport ke baru dalam kena tiga bulan ari diatu. Peminta ari menua tu empu ke legi nya dua kepin gambar ari menua ari menua bukai 16 kepin. Reti tu enti ari menua bukai ukai di kitai di Sarawak ditu beguna ke mayuh lalu bengai kitai beguna ke mayuh gamal. Pom dikemendarka ari pengajar ari gerija menua ngena form disediaka MTS. Pom peresa pengerai ngena pom dikemendarka MTS. Kedua, MTS ngembuan pemutus penemu ba iya ke minta belajar. 3 ari bulan peminta ditutup. 30 ari bulan 6 tiap taun tu peminta ari menua bukai orang ke jauh lalu 15 ari bulan 9 tiap taun tu peminta ari menua tu empu. Dia nya si peminta ari menua bukai kelimpah ngirumka dokumen bebagi B tadi, chara nentuka peminta belajar peminta ari menua bukai beguna ari dokumen bukai. Peratika dokumen ke diguna diguna ba peminta ari menua bukai. Ba D, bantu sekulasip semina diungkup peminta ari menua tu empu. Satu, ngagai bala sida ke minta belajar teologi, dia ulih minta sekulasip ari Bot Pengawa Paderi tu sida bagi China enggau beguna nyebut enggau terang ari ni pun penatai belanja. Enti iya ka minta belajar tu minta sekulasip ngagai Bot Pengawa Paderi, Dia pun minta masuk enggau surat sukung ari gerija menua diberi ngagai bot pengawa paderi. 2. Enti enda enti amat begunaka minta bantu sekulasip, dia beguna surat sukung ari LCAC tauka Komiti Gerija Menua ngagai bagi ke minta sekulasip MTS tu bagi enggai kitai Iban Sia. Sekulasip enggau bayar rejista. Satu, sapa ke beguna minta bantu sekulasip? Dia iya dipinta datai ngagai opis MTS tauka download pom bantu sekulasip Friend MTS ari website MTS. Isi semua penerang enggau chukup lalu kirum sereta enggau pom minta masuk. Enti laun di MTS enda ulih nerima iya. 2. Pom minta bantu sekulasip Friend MTS enti beguna, enda tunda ngena pom ti disediaka MTS empu. 3. Bayar dikena rejista diri tama iya nya RM50. Ba app tu pelajar ke bisi disediaka ba MTS ditu. Program, tikas pelajar enggau timpuh iya. Mesta pelajar di Mediti, tikas pelajar ngembuan degree ari universiti tu ungkup sida bagi China enggau BM. Bagi Iban nengah Bot Pengawa Paderi Siak belajar benua bukai. Pengelama belajar 3 taun. Bachelor pelajar di Mediti, tikas pelajar STPM enggau empai ti rurus tauka sama tikas enggau pelajar nya. Pengelama 4 taun. Dunya pelajar nangka ketu nya pelajar Bachelor Pelajar Teologi. Tikas pelajar ngembuan SPM 4 iti kredit enggau 2 iti lurus tauka lebih abis tinggi 34 mark tauka sama tikas enggau pelajar nya pengelama 4 taun. Dunya Diploma Pelajar Teologi, tikas pelajar SPM, 2 iti kredit enggau siti rurus tauka lebih abis tinggi 44 mark tauka sama tikas enggau pelajar nya. Pelajar tu 3 taun. Pelajar Sijil Teologi, tikas pelajar tembu SPM, pengelama iya 2 taun. Penerang area, Term of Reference Board MTS sia, subjek English tu sida deka ke pas ba peringkat SPM. Nya alai tu pinta ba term of friend ba board MTS. Ba nombor 6, tikas pelajar ba pra-teologi sekula teologi Methodist. Tu dikumbai te pre-theo. Penuju nyediaka nembiak ke baru awakka diajar enggau penemu teologi dikena ngemansukka penemu, penau enggau peneta ati diri tama ngagai program pelajar teologi ti bendar. Tikas pelajar enggau saup enggau sanggup sida iya. 1, penemu pelajar ba Bup Kudus awakka nembiak ngasaika pemanah ari ti macha semua bup dalam Bup Kudus, landik dalam pemendar, tumbuh dalam enggau beurat alam pemendar sereta ngemansukka buah. 2, penumbuh diri empu. Saup nembiak ngelala diri empu nengah pemendar enggau belajar ngena jam, ngena duit, kaul entara siku-siku enggau diri sebilik ti badas ngambika nyadi Kristian ti bendar ti disiplin. Ketiga, penau pasal penemu mensia. Awakka nembiak meretika kaul entara penemu mensia enggau teologi, ngembuan penyanding penemu ti mansau bepenemu dalam, pintar. baka ular ngenelap baka burung achang. Empat, Perintah serega, gerija, enggau dunya. Nyaup nembiak meretika Perintah serega bepun ari pemendar ari Bup Kudus, gerija enggau dunya, nyiri negi pelajar pengajar ti mansau penau dalam pengawa misi. Lima, Pun pengarap Kristian. Nyaup nembiak ngelala batang pengarap diri empu bepun ari pemungkal pengarap enggau teologi ti bendar. Nembiak bediri di ba ke diri empu utai ti dikarap sereta deka bekunsika pengarap diri enggau meri saksi ti badas pasal Tuhan. Keenam, pengawa nyaup nembiak bulih peneleba dalam pengidup gerija ke bendar, ngiring gerija ngemela orang ke arap ngambika ngembuan pengerindu enggau aus ke pemendar enggau meransang dalam roh nyadi chukup badas. Hari bulan kelas tu belabuh iya nya semester kedua tiap taun. Hari bulan peminta tutup 30 hari bulan empat tiap taun. Nya alai taja kita udah ngelebuh timpuh tu, nya alai kita tau minta ba timpuh bukai. Atur bukai baka minta penuh masa, fotokopi sijil diguna, ngisi pom masuk belajar sereta ngisi pom minta scholarship. Ketujuh nya pengawa sekula pengawa mission tauka dikumbai kitai ditu nya jaku pandak iya short term mission school. Benggi enggau kitai Iban penuju iya deka nyaup deka nyikap sereta semua nembiak Kristian nyadi nembiak murid Jesus ngerembaika Injil. Dua, deka meri pelajar ti dalam ke sida nembiak Kristian ke agi biak ke bisi nyaup dalam pengawa gerija. Tiga, deka nulung semua nembiak Kristian nyerahka pengidup diri nitihka pemanggil Allah Taala. Pengelama iya tiga bulan ke taun 2022 tu, sida belabuh ari 18 bulan empat datai ke 11 bulan tujuh. Bagi agi kitai Iban nadai nembiak enggau program tu ke taun tu. Ke tau minta iya pelajar STMS satu. Udah nyambut Kristus, dibatisa, sereta nyadi kaban bendar bisi nyaup dalam gerija. Dua, bisi pelajar SPM tauka tinggi agi. Ketiga, umur 18 taun ke atas bepengerai dalam tubuh, pikir enggau pengidup roh. Empat, ngembuan ati ti ngasi, bisi penetap ba ati sepanjai pelajar tu, laun datai tauka ngetu kediri enggau nadai kebuah sigi enda dikemendar. Lima, peminta sigi enda dikemendar enti orang ti minta nya bisi pengawa ti udah dulu diperambu ti begunaka minta chuti lebih ari dua hari sekumbang dalam pelajar tu. Semina maya Hari Taun Baru China enggau chuti umum aja atur tu dikena sebedau nyadi kes Covid 19. Enam, ngembuan ati ke deka ngasi sereta tetap ka belajar. Tujuh, bisi surat sukung ari Pederi Pengajar. Jalai tau minta nya pelajar ba STMS, satu ngisi pom minta belajar ari Pederi Pengajar kita lalu isi. Dua, tulis ke pasal saksi nuan ti udah dilepas ngena nama kebuah nuan deka minta belajar. Tiga, fotokopi IC semua surat pelajar sekula dua kopi gambar pasport. Empat, minta hari minta minta tutup iya nya 31 bulan 10 tiap taun. Lalu lima, MTS sigi aja ti meri pemutus nerima tauka enda semua peminta ti minta belajar. Enam, ungkus belajar belanja ke ke pelajar tu 2300 ke tiga bulan ke siku pelajar. Belanja sekula, belanja belajar sambil bejalai enggau belanja ujung minggu enda nyengkaum wang saku enggau belanja meli bup. Timpuh Covid 19, RM1000 laban sida enda diau ba MTS kampus. Diatu sida ngena online kelas ari rumah pendiau diri empu sereta bisi datai ngagai MTS ngagai kampus MTS. Nya alai semua kirum semua peminta belajar ba MTS, kirum semua dokumen tu nuju kepala tauka ketuai pelajar pelajar MTS. Alamat iya bisi dia 51 Jalan Tun Abang Jupeng, P O Box 78, 96007 Sibu, Sarawak, Malaysia. Telefon, email, website bisi dia magang. Alai jaku ke pemujur bendar. Semua penerang pasal tu minta belajar ba program teologi, Peritio enggau STMS nya udah ditetapka ulih Methodist Theological School laban tu disalin ari dokumen asal iya, iya nya jaku English. Dua atur ditetapka Board MTS Siak ke disebut Table Reference ke udah diadu sereta dikena sepengudah diabas sereta dialuska board tu. Lalu ke pengujung beda ke nombor tiga, ayat Bup Kudus nyadika tema MTS, Kolosi bagi satu ayat 28 datai 29, Kristus nya ke ditusui kami, lalu kami meri jaku tangkan sereta ajar genap iku orang ngena semua penemu dalam, ngambi kami ulih nyerahka genap iku sida chukup badas dalam Kristus. Nya kebuah, nya meh kebuah aku bebendar bekereja ngena semua pengering kuasa ti diberi Iya ngagai aku. Nya dalam Tuhan, tauka penerang tu tau nyaup kitai nimbal kangau Tuhan sereta meri diri. Amin. Shalom bala menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat betemu kitai. Aku mai jaku tabi ari bot Sekula Pederi Sarawak Iban Annual Conference sigi gaga ati laban ngenang kita ke iya agi belajar bempas pulas laban aku pechaya lebuh kita belajar iya ukai utai ke mudah au iya begunaka pengeliat ati. Begunaka pengering, begunaka pengerajin au dalam kitai deka nuju ngagai pengawa dalam kitai deka nyadi pemela gerija au laban sigi enda mudah kitai nyadi pemela gerija. Dipeda mata pengawa kitai nyadi pederi tu endang sigi mudah tang iya ke amat enda iya chukup mar kelebih agi kitai. Deka ngintu orang, ngibun orang, ngiring orang, ngembing orang nuju jalai pengarap ke bendar. Nya meh kebuah au aku ngambi peluang tu sigi ngansak kita au bebendar belajar ngiga penemu. Au giga penemu bacha bup pansik jaku Allah Taala enggau bendar laban utai nya meh ke deka di ajar kita. Utai nya meh ke deka dikunsi ke kita. Lebuh kita nyau nyadi pemela ba timpuh ke ka datai. Nya alai aku ngadang kita ke belajar empat taun, dua taun, tiga taun tau kena peluang nya enggau bebadas ngambika kita lebuh megai gerija ila enda kusil-kusil nemu utai ke patut dikereja. Tang iya ke penting amat kitai enda tau enda ingat ke. Kangau kitai au. Taja semua kitai dikangau ka Allah Taala tang ukai semua orang ke ulih ngereja pengawa nyadi pemela sepemanjai sepemanjai pengidup kitai au. Kitai dipilih endang dipilih Allah Taala. Taja kitai empu ngasai aku nyerahka diri empu. Au, aku ka aku ngisi burang masuk ngagai sekula pederi. Taja pan nyangka kitai ngasai last choice kitai. Tang Aku pechaya Tuhan champur tangan ba tiap iku kitai ke nyerahka diri empu nyadi pemela Tuhan au belajar penuh. Tuhan milih kitai, Iya dulu milih kitai. Iya nemu kitai ulih ngereja pengawa Iya laban Iya ukai meda peninggi au ukai meda penyigat tang Iya meda ati. Iya nesak ati kitai siku-siku. Kitai ulih. Au, nyangka orang meda kitai enda ulih. Tuhan nemu nuan ulih ngereja pengawa ke diasuh Iya. Nya alai, berega diri empu, penuh pengadang, penuh pengarap ke Tuhan udah milih kitai. Nya alai, belajar enggau bebendar, Tuhan memberkati kita. Amen. Shalom, asal lemai ngagai nembiak gereja. Bup Kudus kitai ke ke lemai tu diambi ari Jeremiah satu ayat empat datai ke lapan. Jeremiah satu Ayat empat datai ke lapan, iya nya Jeremiah dikangauka. Ayat empat, Ku tuhan bejaku ngagai aku, Sebedau Aku nempa nuan dalam kandung indai nuan, Aku endang udah ngelala nuan. Lalu sebedau nuan ada, Aku endang udah milih nuan. Aku endang udah ngeletak nuan nyadi nabi ke semua bansa. Keenam, aku lalu nyaut, Tuhan ti Pemadu Tinggi, aku enda lanchar bejaku laban aku agi nembiak. Tang ku Tuhan bejaku ngagai aku, Anang ngumbai diri agi nembiak. Tang mansang nuan ngagai orang ke diasuh Aku ngusung nuan, lalu padahka ngagai sida semua utai ti diasuh Aku sebut nuan. Ayat kelapan, Anang takut ke sida, laban Aku bisi enggau nuan, lalu nyaga nuan. Aku ti Tuhan udah bejaku. Nya jaku Tuhan. Shalom ngagai semua menyadi dalam Jesus Kristus. Tu taun kedua aku enggau MTS Iban ngintu Malam MTS Online. Taja sehari tu mayuh pengawa udah dikereja baka selama, tang kitai tetap mengkang jimat. Nya alai malam tu sekali agi kitai betemu ba atas awan. Malam tu tema kitai Nimpa kangau taluk meri diri. Nama tu dikangau? Bekeni kitai nimpa ke kangau lalu bekeni kitai patut meri diri enggau taluk? Sebedau kitai nyaut jaku tanya tu tadi, awakka kitai meda pekeni Nabi Jeremiah dikangauka ulih Tuhan, lalu bekeni iya nyamput kangau Tuhan dalam pengidup iya. Nabi Jeremiah ada ba sebilik imam. Iya dikangauka Tuhan maya Raja Josiah nyadi raja menua Judah, lebih kurang taun 627 BC maya nya. Tuhan datai ngagai Jeremiah. Ku Tuhan bejaku enggau iya. Sebedau Aku nembah nuan dalam kandung indai nuan, Aku endang ngelala nuan. Lalu sebedau nuan ada, Aku endang udah milih nuan. Aku endang udah ngeletak nuan nyadi nabi ke semua bansa. Tuhan udah milih Jeremiah sebedau iya adah batu nya tu sebagai nabi ngagai semua bansa. Taja pia, Jeremiah enggai nerima kangau tu laban alasan iya ba ayat ti seterusnya. Tuhan ti Pemadu Tinggi, aku enda lanchar bejaku, laban aku agi biak. Tang Tuhan madahka iya, Anang kumbai diri agi nembiak, tang mansang nuan ngagai orang ke ti ngasuh aku ngusung nuan. Lalu badahka ngagai sida semua utai ti diasuh aku sebut nuan. Lebih agi, Tuhan nyebut baka tu, Anang takutka sida, laban Aku bisi enggau nuan lalu nyaga nuan. Aku di Tuhan udah bejaku. Jeremiah nyadi nabi pengelama 40 taun. Orang ngumbai iya nabi ke sabak. Ba bagi semilan ayat satu. Iya nunga mayuh penusah orang ngelaban iya, sampai orang malu nemu iya baru majil. Tang iya tetap taluk nitihka pesan Tuhan ngereja mai mesej ti datai ari Tuhan ngagai bansa iya. Iya betunga enggau tuai-tuai bansa sertai tuai-tuai agama. Ba Jeremiah 20 ayat lapan datai semilan, kitai bacha, Kena kali aku bejaku, aku enda tau enda meraka nyawa serta manjung penusah pengerusak. Tuhan, aku seruran dikemelika orang serta dipechah ketegal aku madahka pesan Nuan. Tang, lebuh aku nyebut, aku deka badu agi ingatka Tuhan, lalu badu agi bejaku dalam nama Nya, nya baru pesan Nuan mau baka api dalam ati aku. Enggau naka ulih, aku nguji nagang pesan nya pansut. Tang enda ulih. Jerimael nimbah kangau taluk meri diri. Nama tu kangau? Bisi dua chara Tuhan ngangauka mensia. Terubah nya, Tuhan ngangauka mensia datai ngagai Iya ba Mark satu ayat satu. Call for the Gospel, Kangau dalam nerima Injil. Call for the Gospel, Tuhan ngangauka mensia ti bedosa datai ngagai Iya. Injil Mark nyebut baka tu. Tu pun Berita Manah pasal Jesus Kristus, ti Anak Allah Taala. Kangau Tuhan nya kasih Tuhan ti amat besai. Tang, mayuh mensia mengabaikan kangau tu. Laban mayuh dikangau tang mimit aja dibilih. Kangau Tuhan ditinga mayuh orang, tang mit aja orang respon. Cuma sida ke nesah ati, ngaku dosa diri empu, ke amat-amat nerima kangau Tuhan ti penuh kasih. Kedua, kangau kedeka pengawa. Baka Jeremiah, nabi di bukai, baka murid Tuhan Jesus, sida ke Paul, sida tu nerima kangau Tuhan ngagai pengawa iya. Nya alai, sehari tu, Tuhan ngangauka sekeda orang Kristian ngereja pengawa iya, baka patri, pengajar gerija, missionary tauka spesifik pengawa ba siti-siti bidang. Tuhan ngena macham chara ngangau kitai ba zaman tu. Ba Bup Kudus kitai meda maya Tuhan ngangauka Moses nguluka orang Israel pansut ari Ejip, Tuhan ngasuh Moses meda papas nya mauk laban api, tang papas nya enda angus. Maya Tuhan ngangauka Paul nyadi pekereja nya, nyadi missionary iya ngagai bansa bukai, maya Paul bejalai ba Damaskus meda cahaya ti terang, iya lalu labuh ke tanah lalu nyadi putak. Tang, kadang-kadang, Tuhan ngangauka mensia enggau chara ti simple aja. Baka ba Matthew empat, chara nya ngangauka murid nya. Ba Matthew empat 18, ku iya, Maya Jesus bejalai di teping Tanau Galili, dia meda dua orang menyadi, Simun ti dikangau Peter, enggau Andrew madik iya, sida penuh buka jalah ba tasik. Sida tu berikan. Jesus bejaku ngagai sida, Titih meh aku. Aku deka ngasuh kita nyadi berikan mensia. Tekala nya sida ngelengkaka jala lalu nitihka iya. Nadai nama-nama di. Spesial nyadi. Jesus ngangau lalu sida nitih. Baka ni kitai nyamput kangau menyadi dalam Kristus? Nyamput kangau tauka respon kangau endang siti pekara ke besai. Pekara ke baka Abram maya iya nerima Tuhan ngangau. Nitihka semua, tinggalka semua ti stable lalu nerima cabaran ti beri Tuhan ngagai kitai. Baka Tuhan ngangauka Abraham ti ditulis ba Pemungkal 12 ayat satu. Tuhan bejaku ngagai Abram, Tinggalka menua nuan, kaban belayan, enggau rumah apai nuan. Lalu bejalai ngagai menua ti deka ditunjukka Aku ngagai nuan. Ba Pemungkal 12 ayat satu. Maya kitai nerima, nyamput, nimpah kangau Tuhan, kitai engka empai nemu ni ke patut kereja kitai, ni ke patut kitai nuju. Tang baka Abraham, kitai nyambut kangau lalu angkat. Ningkau ga nua ke stable, ningkau ga nua apai indai, tingau ke kaban belayan, tingkau ke pengidup kitai ke selesa, nyedia angkat terimpuh. Maya aku ninga kangau Tuhan sebagai full time worker, penuh masa dalam pengawa Tuhan, aku enggai nerima. Maya nya aku maya baru umur 16 taun. Maya nya ba ati aku, full time worker tu endang nyadi patri pengajar. Aku enggai kereja sebagai patri pengajar. Aku tu baka Jeremiah. Aku madah Tuhan, aku tu agi biak. Aku enda nemu utai. Aku enggai nyadi patri pengajar. Tang enti aku kira ari diatu, udah 31 taun sepengudah aku abis belajar ari sekolah patri. Cuma semilan taun aja aku nyadi pengajar patri. Dalam masa 22 taun, aku nyadi bini patri ke penuh masa. Lebih agi, nadai meh aku nemu Tuhan mai aku tatai ke Sarawak ditu. Siti ke endur ke nakala endur aku tatai. Maya aku nyamput kangau Tuhan, aku enda nemu, lebih agi aku enda nemu, aku deka begulai enggau Iban. Siti bansa ke enda ditemu aku sebedau aku nyamput kangau Tuhan. Tuhan bisi berampu iya terimpu dalam pengidup siko-siko kitai. Maya iya ngangau kitai, kitai patut nyamput lalu angkat aja. Taja kitai empai nemu ni alai patut ditunga kitai. Tang maya kitai nitih, iya sigi deka nunjukka juluk ati iya dalam pengidup kitai. Step by step, iya deka nguluka kitai. Lebih agi, iya endang bejanji enggau kitai baka iya bejanji enggau Jeremiah, Anang takut. Laban Aku bisi enggau nuan, lalu nyaga nuan. Aku ti Tuhan, udah bejaku. Tuhan deka enggau kitai maya kitai nyamput kangau Iya. Niang Bishop Wong Teck Wah pulai ngagai Tuhan last week. kena 19 hari bulan 4. Kami dua ninga Tuhan ngangau ba timpuh ke lebih kurang sama. Maya kami agi biak ngintu pengawa ba KOBM ba North Centre District ba Gereja Cina ba Perak dia. Aku dulu ari nya tama ngagai Sekolah Patri, SDM. Iya dudi ari aku tiga taun. Tang sehari tu, iya dulu ari aku udah nembuka pengawa iya ba dunya tu. Perambu Tuhan ba siko-siko sigi enda sebaka. Tang ingat, Tuhan ngangau iya tentu betanggungjawap. Nya alai, anang mayuh irau maya Tuhan ngangau kitai. Kitai samput aja. Ba Matthew 25 ayat 14 datai ke 30, madahka sempama pasal tiga iku orang gaji. Tuan ke dalam sempama tu nyerahka duit 5000, 2000 sereta 1000 ngagai tiga iku orang gaji. Lalu ngasuh sida ngintu duit nya enggau manah. Orang ke nyamput 5000 bedagang lalu bulih untung 5000. Baka nya mega orang gaji ke nerima 2000 pen bulih untung 2000. Tang, orang gaji ke nyamput 1000 tu numpak lubang ba tanah lalu ngelalaika duit tuan nya dalam lubang. Maya tuan tu pulai, duit ku orang gaji ke kereja enggau manah nyamput puji. Tang siku ke ngelusu ba ayat 26 nitihka komen tuan nya dibuai ari tuan. Sebagai siku orang ke nyamput kangau Tuhan, kitai patut taluk dalam semua pengawa Tuhan sereta ngena semua pemeri ti datai ari Tuhan. Anang meri alasan baka orang gaji ti ketiga lalu enggai guna pemeri ti datai ari Tuhan mela pengawa Tuhan. Rajin macha Bup Kudus. Semak enggau Tuhan. Nuan deka nemu pengawa ke patut ke asuh Tuhan kereja nuan. Lalu baka Jeremiah, Tuhan bisi bejaku enggau iya mega, Anang takut sida, laban Aku bisi enggau nuan, lalu nyaga nuan. Aku ti Tuhan udah bejaku. Nya alai menyadi dalam Kristus, nyera diri enggau taluk endang siti pekara ti amat penting. Maya Jeremiah nyera diri nyambut kangau Tuhan, Jeremiah nunga macham-macham penusah enggau penguji. Ku Jeremiah, Tuhan, aku seruran dikemelika orang sereta dipechah ketegal aku madahka pesan Nuan. Ketegal Jeremiah nusui rita Tuhan, iya dikemelika orang sereta dipechahka orang. Nya alai iya asai ninggalka kangau Tuhan badu kereja pengawa Tuhan. Tang, baka ni asai Jeremiah? Iya madah, Aku deka badu agi ingatka Tuhan, lalu badu agi bejaku dalam nama Nya. Iya baru pesan nuan mau baka api dalam ati aku. Enggau naka ulih aku nguji nagang pesan nya pansut, tang enda ulih. Tuhan bisi bejaku enggau Jeremiah. Tuhan ensure iya. Tuhan menentukan iya. Tuhan madahka iya, Anang takut sida, laban Aku bisi enggau nuan, lalu nyaga nuan. Aku ti tuhan udah bejako. Taja Jeremiah bisi ati deka padu nusui rita Tuhan. Tang jaku Tuhan baka api mau dalam api nya. Iya enda ulih batuk nusui jaku Tuhan ketegal iya endang udah nyerah diri sepenuhnya dalam pengawa nya. Tu meh pengidup Jeremiah. Sehari tu, kitai sebagai siko mensia endang bisi mayuh pengawa ti lemi, mayuh pengawa ti ngai nyadi dalam pengidup kitai. Kadang-kadang kitai asai ka badu ngereja pengawa Tuhan. Nyamai agi nyadi siko mensia ke biasa baka orang bukai suka ati ngereja pengawa nitihka ati diri empu. Tang enti kitai talukka kangau Tuhan ba siko-siko kitai, tu endang enda ulih nyadi. Nya alai, nyamai agi kitai bebangai ba Tuhan tetap nitihka kangau Iya. Lebih agi menyadi dalam Kristus. Sekali agi, awak kitai sama bela peda. Tuhan bejaku ngagai Jeremiah ari pun iya kangau. Ku iya, Anang takut ke sida, laban Aku bisi enggau nuan lalu nyaga nuan. Aku tu Tuhan udah bejaku. Nya alai, taja maya kitai nyamput kangau Tuhan, Bisi mayuh penusah, penguji, penanggul. Tang ingat, kitai patut mengkang taluk lalu titih aja. Laban maya kitai baka tu iku orang kaji diterubah, taluk ngereja pengawa ke patut, kitai deka bulih puji enggau berekat ti diberi ari Tuhan. Kati nuan bisi dinga kangau Tuhan? Tuhan udah ngangauka kitai nyamput rita ti badas. Rita pasal penatai Tuhan Jesus, ke mati ba atas regang ketegal dosa mensia. Tuhan Jesus udah angkat ari pemati. Kitai sehari nya ke nyamput kangau tu ke arapka iya deka bulih pengidup ti manah ti meruan. Udah, kati kita udah nyamput kangau tu? Pia mega, Tuhan agi ngangauka kitai nyerahka diri dalam pengawa mai rita Tuhan, mai rita badas tu. Awakka mensia mayuh ke bedau ninga jaku Tuhan, rita Tuhan tu deka ti ngerimbaika. Nyadi, sapa udah ninga kangau tu? Sapa ngasaika diri udah dikangau Tuhan dalam pengawa tu? Enti Tuhan udah bejaku enggau nuan, enti Tuhan udah negu ati nuan, awakka orang tu nyerahka diri dalam pengawa tu. Awak kitai anang lembau, anang takut, anang meri alasan. Awak kitai enggau ati ti berani nyamput kangau tu, lalu disikap oleh Tuhan, taluk nitihka Tuhan, nyadi begagas Tuhan, nyadi berekat Tuhan ngagai mensia ke mayuh. Laban Tuhan ukai ngangauka kitai aja. Iya endang udah semaya, Iya sigi deka enggau kitai maya kitai udah nyamputka kangau Iya. Menyadi dalam Kristus, engka tali masuk hari bulan ke masuk ke MTS taun tu udah tutup. Tang Aku sigi deka ngeransa ke kita, enti Tuhan teneko hati nuan malam tu, awak nuan ari hari tu nuan besampi, nuan nyediaka diri empu, nuan tataika patri pengajar. Gerija menua nuan. Binchang enggau iya. Binchang enggau tuai-tuai gerija. Awak nuan start ari malam tu. Nyediaka diri empu. Ba timpu deka datai. Ba timpu ke patut. Nuan nyerah diri empu. Lebih agi enti Tuhan udah ngangauka nuan datai ke MTS tu nyedia sikap diri empu nyadi siku pekereja di ladang Tuhan. Nya alai, anang asai udah laun, nadai laun, engka Tuhan deka kangau nuan nyediaka diri empu awak nuan ulih tama ba taun ke deka datai. Nya alai menyadi dalam Kristus, awak kitai sama bela datai nyerah diri empu ngosong Iya. Sampi kitai. Tuhan, Apai kami ke di serega, terima kasih Nuan ke udah ngangauka kami nyadi anak Nuan. Beri kami pengarap ba Jesus Kristus. Lebih agi, Nuan mega ngangau kami nyadi pengereja Nuan. Saut kami Tuhan, awak kami nyambut kangau Nuan maya Nuan ngangauka kami. Pia mega, awak kami nyerah diri enggau ati ti taluk, laban tu meh jalai ti dikerinduka Nuan, ti deka diberekat Nuan. Samput meh kami Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Shalom. Nyadi ditu kitai datai ba timpuh besampi. Bisi tiga iti pekara sampi ke deka disampika kitai baka ke lemai tu. Iya nya kesatu. Sampi ke sekula MTS, kedua kangau Tuhan, ketiga covid 19. Sampi semua kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa, Nuan ke pun enggau pengujung pengidup kami semua mensia di dunya. Puji penama Nuan tegap pengasih, pengerindu, enggau penetap ati Nuan ke enda berubah meruan merekatka pengidup kami. Tuhan, kami enggau baruh ati datai di mua Nuan ngaku diri lemi sereta bedosa. Tuchi beresi kami ulih darah Nuan ti kudus. Tuhan, Allah Taala Apai kami, enggau jam ke timpuh kami besampika iya nya sekula MTS. Kami besampika awakka MTS ulih nyadi siti endur ke ulih nyediaka pengereja enggau pemela ke taluk meli meri diri ngagai Nuan Tuhan. Awakka ministri Nuan Tuhan enda ngetu sampai ke belama-lama iya. Pia mega Tuhan kami besampi awakka bisi nembiak gerija enggau orang ubas ke deka nyerah diri empu deka nyadi pemela Tuhan sepenuh masa. Awakka sida tu ulih nyadi generasi ke baru ke ulih nampung pengawa mela Tuhan kelebih agi ngagai gerija Iban. Pia mega Tuhan kami besampi ke covid 19 diatu dunya endang dituntung enggau penyakit ke ngelekai tu. Kami besampi awak ke penyakit tu badu ngelekai ba serata dunya lalu kitai ulih baka selama ngereja pengawa enggau lanchar sereta nadai penanggul. Tu meh sampi kami ngagai Nuan Tuhan, dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Aku rindu bekerja enggau Tuhan. Aku rindu serta gaga. Bisi pengelantang serta pemai mega. Alam kerja dasuya. Alam kerja dasuya. Aku beri penau aku. Bisi bekat enggau pengelantang alam kerja diasuh Iya. Aku rindu bekerja enggau Tuhan. Aku rindu serta gaga alam pengawa enggau penusah nya. Aku meri puji ke Iya alam kerja diasuh Iya. Aku meri penau aku bisi berkat enggau pengelantang alam kerja diasuh Iya. Aku rindu bekerja enggau Tuhan. Aku rindu serta gaga Iya ngulu serta ngiring aku mega. Aku meri puji ke Iya alam kerja diasuh Iya. Aku meri penau aku bisi berkat enggau pengelantang alam kerja diasuh Iya. Aku rindu bekerja enggau Tuhan. Aku rindu serta gaga semua reta dunya enggi aku. Aku serah ngagai Iya alam kerja diasuh Iya. Aku meri penau aku bisi berkat enggau pengelantang alam kerja diasuh Iya. Bisi berkat enggau pengelantang alam kerja diasuh Iya. Bisi berkat enggau pengelantang alam kerja diasuh Iya. Sampi kitai. Apai kami ke di serega, kami muji enggau terima kasih ke Nuan. Laban malam tu kami ulih ngereja pengawa tu. Kami ulih ngintu malam MTS Iban. Tuhan terima kasih ke Nuan. Taja program tu deka temu, tang kami besampi awak Roh Kudus Nuan tetap mengkang ngereja dalam pengidup siko-siko kami. Awak jaku Nuan, awak kangau Nuan tetap mengkang ngangau ke kami sampai kami deka nyerah diri empu dalam semua pengawa Nuan. Tuhan, program deka temu tang Nuan nambung ke pengawa Nuan dalam ati siko-siko kami tu. Nya alai diatu, awakka Tuhan merekatka semua kitai lalu ngintu kitai. Tuhan gaga ati ke kitai lalu kasih ke kitai. Tuhan rindu kitai lalu meri kitai pemaik datai ke belama-lamanya. Amen.